Kalahngan en komwi David. Koht kin ketin kapwungala aramas akan mwohn silangih sang ni arail kin pwoson Sises Krais. Koht ketin wia met ong irail koaros me kin pwoson Krais, pwe aramas koaros duwepenehte. Aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me ketin ketikihong aramas. Rom, irelaud 3, 22, 23, me pwuhne wasa. Me pasang sakaradahn wahu me sansal sang sahsi kaunda, sahsi padahk lukut. Mehlel kapinga sang sahsi kohs, wauneki sewese mwomwohdiso wuhnik me pasang. E sahsi wadawad me sahsi kapwungin ehu kin pene pwunga. Pwe ih me wia origin en wasahn kaweid. Dahme ngehi kasalehda taimwo me, en pene wia origin. Sahsi ehupene kumwail nan pwuhk en. Menseng mwahu, Maing Samas Koht, Sises Kaun Lapalap, kalahngan en komw kak en pwil emenemen kis pwung me sansal, kapwurehpene kis, pwoson kak en kaudok mwarar, de kalinganahla kupwuromwi, de mwarar, anahne kasalehda es pwoson, mehlel ong komwi de ong emenemen kis pwung me sansal. Komw kalokehiong ngehi, komw mehlel en kasalehda kupwuromwi, nin wahu, nin mehlel, kalahngan en Maing Samas Koht, kis oh ni ehupene pahn kupwuromwi, kapinga ih, pwe sawas sang nan manaman en sapwellimatail Sises Kaun Sises Krais. Me I kamehlele pwe sahsi ni kis pwungada sahsi mwomwohd, de me pwukida sahsi en uhda, oldipene pohn namba 111, ire 1. Ketikihda ni kapehdi Ngehnomwi Sarawi, sewese ie pwe I en kak Dahme sahsi padahk pwulopwul se kasalehda, pwe pekmahk nin sapwung koaros me sapwellime wiahda, anahne se pahn rehn Seme, e pahn sansal nan Episos 20. 22 en Konmwahu en Luk, sahsi pwulopwul, pahn 21, kupwurma, 21, pahn ahpw pwutako ahpw nda, I pahn dipadahr rehn Koht oh pil rehmw. I solahr warohng pein wiahki ie noumwi pwutak. Noumwi pwutak. Wehwehki pahn wiahla pekmahk. Dahme sansal doaropwe sahsi nan, sahsi pwoson kaweid nan souwas me, nan Amerika kan nan 51, 51 lel 53. Kasalehda rehn sahsi soangen irail silikis me wia oaralap ong sahsi pwoson kaweid. Poahsoan kihda oaralap me pil kapakap en pekmahk. Keieu, dahme sansal nan Episos 1 de Episos 2 en sahsi pwoson kaweid, kasalehda en Depit anahne en kamwakelda. En Depit en wia pekmahk, en ngidingidkin pekmahk, pwe en kak Ma kisasi en sehk mwahu oh sang wadawad, e kasalehda pwe Depit, de Nanmwarki Depit wiahda dihp. E pilada lih men, Patsipa de inengih, e mihmi ansou me e wia inengih pwuko. A kahrehda ansou kis me e wia pekmahk, e peki sawas sang rehn Kauno. E sohte pahn kalapw kehda me dipe, kahrehda kapwurehdo ih rehn Kauno pekmahk kan wia. E peki en kak en mwekid. Wa, Kaudihla 93 lel 79 ni sahs wasahn kaweid. E pekmahk me kasalehda, 93 ale lel 79. Depit wia eh pekmahk ong Seme Koht. Pahn kak en mwakelkel sang dahme e kasalehda me sapwung lapwung me e wia. Ni wai pwe confession. Ansou koaros me sang wia confession, sa kasalehda sa ineng de pwupwul en pekmahk ong rehn Sises. Mwohn sang kasek doula, sa anahne ale rehn mwahu sa wiahda sapwung rehn, pekmahk en rehn. Ese pwili peki aramas men en pwili peki dahme sa wia. Pwe Kauno en kak en kupwure. E sansal nan ei sahs pwuhk seri dahme sahs, ia, ma kisasi en suwemahk en aramas men sampah, kisasi en wehwehki pwe Kauno Koht en suwemahk en kisasi nan. Pwe anahne kisasi en pekmahk en rehn mwahu, ma kisasi wia sapwung. Ire kesiluh me ngehi men kasalehda me en sewesehda sahs wasahn kaweid me sansal nan 70 lel 13 ni sahs wasahn kaweid. Ni wai pwe commitment. De pwe koasoanehdi, kisasi en koasoanehdi, kisasi inou ong rehn Sises Koht ni mehlel, ni pwung, ni mwahu. Pwe dahme kisasi koasoanehdi, Kauno en kak en kolokol, Kauno en kak en mahkpen kisasi, nan kisasi en kapwaiada. Pwe me pahn ire silikisehn, me men kapasehn, oh me sahs kapwaiada me inou. Dahme ngehi kasalehda pwe inou. Kaimwisekla, kisasi en wehwehki pwe Kauno Koht awiawi emenemen kisasi, ehuehu mohngiong. Nan kisasi en mweidehng kisasi mour rehn, en asang mour mering, oh wiahla mour pahn, mour, mour, mour. Kahrehda kisasi en anahne pekmahk ansou. Mehkot me kisasi wiahda sapwung. Ni dahme kisasi en lel pwe siksik, a Kauno Koht kasalehda rehn sahs pahn. Mehkot me siksik, ma komw men pekmahkki, en kerempwehla, omw pwehn pasis. Pwe pilahn en kumwail olik, kumwail sapahl wasahn kaweid ehu, nan kumwail sapahl nan kumwail wasahn kousoan, pwurehng wadek, pwe ngehn Koht en kak en sewese, kasalehda, kasalehda wasa me anahne sasi en luhkihong sasi Koht, nan sasi mour en soh, nan kumwail olik,